Lo ngoneminyaka engamashumi asibhozo uGqirha Jolimela Mkhwanazi nowangena kweli khaya lakhe kwiminyaka engamashumi amabini anesithathu evisayo. Owakwakhe osebenza kwicandelo lezempilo wayesadla amazimba. Uliphucule ewandisa lo mzi uthi urhulumente akazange wawulungisa. They sent people here to evaluate. We've been waiting for these people for close to 5 years. They eventually arrived. In fact, I never saw the last people that gave the evaluation. But this house was evaluated for 1.9 million rands, which was just ridiculous. Abahlali bathyola umphathiswa wesebe lemisebenzi yoluntu nezakhiwo ezingundoqo uBabalo Madikizela ngokurhoxa kwisivumelwano sokubathengisela lemizi ngamaxabiso aphantsi. Kubonakala ngathi ziyabethana izimvo phakathi kweofisi yenkulu baphathiswa nesebe lemicimbi yoluntu. I-background yayo yonke lento isukela ekubeni into kokuba iprovince yalapha eMpuma Koloni ayikwazi kwenza ingeniso ngezindlu zayo okanye ngomhlaba wayo okhona apha eMpuma Koloni. Urhulumente kufuneka aqinisekise into bana abantu abahlala kwezi ndawo ngabantu abakumele babahlala kwezi ndawo ngabantu abakwaziyo na ukubhatala imali yelento okanye irent ngesingesi. Kuthi abo bangakwaziyo ukuyibhatala leyo mali kube khona indlela abanokuncediswa ngayo ngurhulumente. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndisemthatha.